Atassutip naalakkersuisuni ilaasortarisimasaata Bentiaraq Ottosenip tunuarnerata kingorna Qeqertarsuarmeersoq Marita Broberg naalakkersuisunngortussatut innersuunneqarpoq. Soorunami taamatut tatigineqarluni innersuunneqarluni tuppallernaqaaq. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Ukiuni pingasunut tulliuttuni innaallagissamik imermillu atuinerup akitsornissaa Nukissiorfiit nalunaarutigeqqammerpaat. Tamanna innuttaasunit Nuummi naapitatsinnit assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Qaamaneq, kiassarneq, kissarsuut. Taakkuupput ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut innaallagissamillu atuillaqqissuullutik. Illoqarfimmi maani Nuummi atuinikinnerunga. Nunaqarfinni kisiat atuineruvugut. Immaqa qaammammut 600, 700 kroner missaa. 1100 missaani. Tassa taakku innaallagissamut taavalu aamma kiassarnermut. Ullut tamaasa ativingaatsiartarpunga, ja. Innaallagissamik atuitillutit kilovattimut maanna 1 koruuni 87 ørimik akiliisarputit. Ukiortaamiilli kilovattimut 2 koruuninngussaaq. Isumaqarpunga ajunngilluinnartoq. Suna tamarmi akitsoriartorpoq aamma taakku malinnaasariaqarput. Sunaluunniit atorniarutsigit akilertariaqarparput. Imaanngitsoq tuniarneqaannassasugut. Tassa taanna naammaleraaq. Suna tamarmi akitsoriartortillugu soorunami assorunalaassooq. Aserfallatsaaliuinermut nutarterinermullu akigititanik qaffaasoqarneratigut Nukissiorfiit 2026-mi 37 millioner koruuninik isertitaqarnissartik naatsorsuutigaat. Akisussaaqataavugut atuisuusugut tamatta, ajorinngilluinnarpara. Oqariartuutaa tunngavigalugu ajorinngilara, tassa iluarsartuussinissaq allallu Nukissiorfiit aaqqissugassarpassuit eqqarsaatigalugit isumaqatiginartippara. Nutarterinissamuussappaa ajunngilaq kisianni misigisaqattaartaratsigit taava soorlu qamittooq qangaatsiarnerit, neriuppunga taakkua taava annikinnerulerumaartut. Assersuutitut una Ulloriaq ukiortaamiit akigitinneqalertussat naapertorlugit ima akeqartitsissaaq. Taassuma Peria 5 wattiuvoq. Nalunaaquttap akunnera ikumaguni 1 øre missiliorlugu akeqassaaq. Tassa decembari tamaat ulloq unnuarlu ikumatiinnaraanni 7 koruunit 44 ørillu missiliorlugit akeqassaaq. Atuisullu sipaarnerulerniarpat. Ilimaginngilara sipaallattaareertarama atunngisakka qatsertarlugit. Eqqarsaatigereerpakka massakkut soorlu atukkakka aamma peerisakka kukinnerusunik taarsernissaat takorluulereerpakka nalimmassarnissannut. Taanna naatsorsuutiginngilara pisariaqartikkakka ulluinnarni. Soorunami eqqarsaatigisarpara soorlu qulliit ikumaannassappat atorfissaqartinngisakka, qaminngatittarpakka atorfissaqanngikkaangata. Nukissiorfiit nalunaarutaat naapertorlugu 2028-mi kilowattimut 2 koruunit 29 øre qalissaaq. Sammisamiiginnassaagut. Nunatta Karsia aningaasaateqarsimasuuppat taamatut pisoqarsimanavianngikkaluarpoq. SIK-p siulittaasua Nukissiorfiit akinik qaffaaniarnerat pillugu taama oqarpoq. Ukiuni tulliuttuni pingasuni Nukissiorfiit akigitilaminnik ukiumut qaffaasarnissartik nalunaarutigivaat. SIK-mi siulittaasup tamanna naammaginngilaa. Assorujorujussuaq pakatseqqavunga. Qanittukkut Inatsisartuni qinersivugut, qineqqusaartullu tamarmik neriorsorpaatigut atugarissarnerulissasugut. Nunatsinni inuuniarneq oqimaatsorujussuanngorpoq, tamannali qinersisartut namminneq pisooqataassutigigaat, siulittaasoq oqarpoq nangillunilu. Misigisimavunga kiarmiaat salloqittarneqarluta. Kisianni qinersisartuniippoq taanna. Uppertikkuminarpallaaqaagut. Maannakkut inuuniarneq inuussutissat akitsungaatsiarput. Inuuniarnermullu aningaasartuutit Kalaallit Nunatsinniit Danmarkimut nuuttut amerliartornerinut peqqutaaqataaneqarpai. Taamaattumik una SIK-minngaanniit oqariartortuartugut aningaasat qilamminngaanniit nakkarnavianngillat, isumaqarpunga aamma taanna qinersisartut kalaaleqatittalu paasisariaqaleraat. Taamaakkaluartoq Jess G. Berthelsenip paasisinnaarnerarpaa Nukissiorfiit suliffeqarfittut amigartoorutitik matuniarlugit akinik qaffaaniarnerat. Kisianni Landskarserput aningaasaateqarsimagaluarpat tamanna pinngitsoortinneqarsimasinnaagaluarpoq Nukissiorfimmut aningaasaliinikkut. Tunumi atuisut internetsimik sukkanermik pissarsisinnaanissaminut qilanaarsinnaanngorput. Sukkassutsimmi nutaat ullumikkumiit atulerput. Akitigut allannguuteqanngitsumik 6,2 megabitsimiit attaveqaat qaffanneqassaaq T2-nngorlugu. Atuisuuffik nutaaq tassa 15,5 megabit 799 koruunilik Tasiilami Ittoqqortoormiini nunaqarfiinilu internetsimut nutaamut atuisinnaanngulissasut Tusass nalunaaruteqarpoq. Qaanaarsavissuillu utaqqisariaqassapput OneWebimulli antenninik ikkussuinissaq aamma pilersaarutaavoq. Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfinni assigiinngitsuni inuusuttut kommunalbestyrelsiannik ukiup ingerlanerani qinersisoqarpoq. Inuusuttut kommunalbestyrelsiani ilaasortat nutaat 12 toqqarneqareersut ukiuni tulliuttuni marlunni ilaasortaassapput. Inuusuttut qinersereerput aammalu Kommuneqarfik Sermersuumi inuusuttut kommunalbestyrelsiat nutaaq katiterneqareerluni. Maanna ilaasortat piffissami aggersumi isumassarsiatik soqutigisatillu pillugit sulisussanngorput. Qineqqusaarnermi arsaattarfiit pinnguartarfiit nutaat atugarissaarnerunissarlu pingaarnertut sammineqarput. Kommune Qeqertalimmi Atassut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Marita Broberg Naalakkersuisuni ilaasortassatut innersuunneqassasoq Atassutip siulersuisuisa aalajangiuppaat. Tunuarniutera aamma tunniussimavara. Atassutip Naalakkersuisuni ilaasortaatitaqarsimasaata Pintiaraq Ottosenip novembarimi Naalakkersuisuniit tunuarnerata kingorna Marita Broberg ilaasortassatut piukkunnerpaallugu Atassutip siulittaasua Aqqalu C. Jeremiassen oqarpoq. Takusinnaasatsinnik taanna piukkunnarnerpaatut isikkoqartikkatsigu. Arlalitsigut soorlu maannakkut Qeqertalimmi qinigaanikuuvoq kommunalbestyrelsimut. Pintiaraq Ottosenip Naalakkersuisutut akisussaaffigisimasai isumaginninnermut, suliffeqarnermut, nunamut namminermut avatangiisinullu akisussaaffiit maanna Inuit Ataqatigiinneersup Aqqaluaq B. Egedep naalakkersuisuuffigigallarpai. Pitsaasumik inerneqarumaartut. Isumaginninnermut nunamullu namminermut tunngassuteqartut Marita Brobergip suliniuteqarfigilluarsinnaagai Aqqalu C. Jeremiassen oqarpoq. Uummateqarfigisai inuiaqatigiinni kivitsisinnaanissaq isumaginninnerup iluatungaani utoqqartatsinnut allanullu taavalu nunamut namminermut kommunit aaqqissuunneqaqqinnissaannut tunngatillugu suliaqaqqinnissamut tamakkununnga suliassanut ikummaarittoq takusinnaagatsigu, taamaattumillu aamma tassuuna piukkunnarnerpaatut inissisimatilerlugu. Qeqertarsuarmiu Marita Broberg Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsimut ilaasortaanermi saniatigut aamma erinarsortartutut ilisarisimaneqarpoq. Soorunami taamatut tatigineqarluni, innersuunneqarluni tuppallernaqaaq aamma asuliinnaanngitsumik akuersinikuuvunga. Isumaginninnermut tunngasunik soqutigisaqarneqarpoq. Aaqqissuusseqataarusunneq assorujussuaq piumassuseqarfigisarpara. Aammalu kommunalbestyrelsimiinninni misigiuarlunga suli amigartoq, angorusutara suli anginerusoq. Taamaammat una periarfissaq eqqarsaatigilluareerlugu aammalu nammineq inuunitta ullumikkut qanoq isikkoqarnera nalilersorluareerlugu akueralugu tigunikuuara. Taamaammat akisussaaffik. Pintiaraq Ottosen nittartakkatigut sulisussarsiorfiup nutaap aningaasaliiffigineqarnissaa aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut akueriteqqaarnagu aallartinneqarnikuunera pillugu isumasioqatigiinnerup kingorna Naalakkersuisuni ilaasortaanerminit tunuarpoq. Naalakkersuisutut akisussaaffigisimasai isumaginninnermut, suliffeqarnermut, nunamut namminermut avatangiisinullu tunngasut Marita Brobergip akisussaaffigilissanerai suli ilisimaneqanngilaq. Apeqqutaannginnalerumaarpoq naalakkersuisoqarfiit inisseqqinneqarnissaannut qanoq arlaatigut maannakkut aaqqiisinnaajumaarneq tamakkiisumik taanna ilusaatut isikkoqartiinnarlugu tigussaneraa imaluunniit allanngorallalaarumaarnersoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnertik nangillugu februarimi katersuuteqqippata Marita Brobergip naalakkersuisunut ilaasortatut innersuunneqarnissaa ilimagalugu Atassutip siulittaasuata aamma oqaatigaa. Taavalu nunanut allanut saappugut. Japanip Kinallu attaveqaqatigiinnerat pitsaanngilaq, maannalu pandat Kinap atukkiussai Japanimiit Kinamut utertinneqartussanngorput. Pandat marlulissat inequnarluinnartut Japanimiit Kinamut qaammatip tulliani utertinneqartussanngorput. Tamanna nalunaarutigineqareertorlu tuusintilikkuutaat Tokyomi uumasuusivissuarmi takusaaniarlutik tunuleriiaapput. 小小累累は上野動物園で Xiao Xiao aamma Lei Lei Uenop uumasuusivissuani pandat marlulissat piaqqiarineqartut siullersaraat. Peqqissumik peroriartortinniarnerat unammillernarsimaqaaq, kisianni assigiinngitsutigut nuannaartillutalu tupaallatsittarsimaqaatigut. Uumasuusivissuarmi pulaartut nuannaarutigilluinnartarpaat qujamasuutigalugillu tamanna oqaatigisinnaavarput. Kinamut utertinneqarpata ukiut 50-it missaanni aatsaavissuaq Japanimi pandaqassanngilaq. Kina pandanik atukkiussisarpoq, pandallu marlulissat Tokyomi 2021-mi piaqqiusut piginnittuimminnut tassalu Kinamut utertinneqartussanngorput. Tusarakku utertinneqalersut pakatseqaanga. Kisianni massakkut Japan aamma Kina akornanni pisut eqqarsaatigalugit ilungersunartumik inissisimasoqartoq eqqoriarsinnaavara. Japanip Kinallu akornanni attaveqatigiinneq Taiwan pillugu novembarip aallartinnerani ajorseriarpoq. Taiwan naalagaaffittut namminersortutut imminut isigivoq. Kinalli Taiwan pigisorivaa. Ajorseriarpoq Japanimi ministeriunerup novembarimi oqaatigimmagu Kina Taiwanimut iliuuseqassappata Japanip sakkutuui akuliussinnaasut. Taamanernilli Kinamit Japanimut takornariaqarneq Kinamit killilersorneqalerpoq. Aamma kulturikkut aaqqissuussinerit oqartussallu akornanni paarlaasseqatigiittarnerit unitsinneqarlutik. Maannalu pandat utertinneqartussanngorput. まあ、国際関係とかもあると思うんですけども。 Pissutsit eqqisseqqippata attaveqaqatigiinnerillu aallaakkaalerpata neriuutigilluinnarpara pandat utissasut. にはやっぱりパンダがまた来て。 Silassaqareerpat unnumannami nukittuneqqusaalluni ajugaasarsimasoq pulaartorineqassaaq, Kujataanilu nukittuneqqusaallutik juullimut unammisaqattaaleruttortut sammineqassallutik. Isiginnaarluassamaarisi, unnussiorluarisilu.